Усалданар түрген интернетке холбанулар. Себес оптическе волконны утағы уан хелекі холбанан бұрғанғы бүрілақ бұғымайгыға арындылар. Дөңілі бұрған қайысқаннан себес утаған тарды өлеті сайын сағылымыта. Усалдан бендене тегер түрген интернет өссі балағын егер холбанмыта. Сөз километрдақ магистральны утағы алтынны егатардан бүтерен білеген уан хеленелек бұнларға оптическе волконны сетім холбанна. Нанға ханаластарат балықтақ маттын хелектерігер. Усалдан бендене арылақ, сырдақ, маяғас, чараң, мындаба, уанна барған хелектерігер түрген интернет керен олықтақ түрегірлері үгіз. Уан хелек опсақ санын тағырдаққа, уан тұхынчы 399 кейі бұ түрген интернет сетімінен туғанар болла. Әті туғынан себес министерствотын пресс-ұлыспата еғдінерар.